videolõunatund Nõmme raadios. Tere hea mõtlev Nõmme raadio kuulaja, vaataja, minu nimi on Kertu Luisk ja see siin on Vabaduse hääl. Saade järjekorra numbriga 104. Kaitsetahe. Ja kui sina, hea kaasmaalane, tahad väga kaitsta, siis ole valmis, sind võidakse maalida vaenlaseks. Sest see, kelle eest me täna kaitset vajame, on meie valitsus ja omavalitsused. Ja kuna see kõik käib sellise iluloosungite, ilutegevuste saatel, siis paljud ei pruugi isegi aru saada, millest ma räägin. Aga suures pildis me liigume selles suunas, kus me tegelikult ei taha liikuda, aga me ei saa aru, et me ei taha sinna liikuda, sest me oleme nendest loosungitest natuke ära uinutatud, meile meeldib see mõte, et areng. Ja kuskile paremasse kohta meile liigume, jälle mingi uuendus ja jälle midagi uuemat, värskemat. Aga sisulise poole pealt me peaksime olema väga ärkvel, jälgima, looma seoseid ja püüdma nende seoste abil läbi näha, mis päriselt toimub. Sest kui oma kodu eest seismist peetakse riigivastaseks tegevuseks, siis andke andeks, tegemist ei saa olla vabariigiga. Aga see ei tähenda, et me peaks alla andma või kuskil ära põgenema. Me lihtsalt peame täitma oma kohust selle maa ees ja seisma selle eest. Ja kahjuks seda takistab see sammune vastutöö, mida me ennast tõin välja, kuidas sa muutud siis justkui vastaseks, vaenlaseks, kui sa seisad selle eest, mis sulle on püha. Sest meie seas on inimesi, kes on sellise küüditaja mentaliteediga. Fookus on sellel, kuidas mul oleks nüüd, kuidas ma saaks olla edukam, kuidagi paremas positsioonis, kiiremini, kõrgemale, kaugemale. Ja kui sa oled juba kuskile oma selle nii-öelda 3 tirka verd ära andnud, siis sa ei tule sealt süsteemist enam nii kergelt välja. Ja siis satudki spiraali, kus iga järgnev ülesanne, mis sulle antakse, võib minna nagu rõvedamaks kätte, aga sa ei saa enam sealt välja tulla, sest sa oled seotud ja partners in crime, partnerid siis kuritegevuses. Ja niimoodi meil kujunevadki mingid nähtused, mis ei ole enam üldse see, mis nad peaksid olema. Näiteks meie ajakirjandus on justkui üks suur propagandamasin ja lihtsalt üks näide. 2. oktoobril ERR.ee Mirjam Mõttus kirjutas, Nursipalu harjutusväljalt kostuva müraga on kohalikud harjunud. Kellelt ta küsis? Paljud kohalikud keelduvad talle intervjuusid andmast, sest ta moonutab. Ta rebib kontekstist välja. Ja kui ma nägin siin viimane kord, kui Kandlas tuldi meile lolli mängima Nursipalu teemal, see kehakeel ei pea olema kehakeel ekspert, et näha. Need suhted on soojad Riigikaitseinvesteeringute Keskuse tegelastega ja sealt ei saa mitte mingit adekvaatset ajakirjandust tulla. Ja hetkel pole see laiendus tegelikult veel ju tehtudki. Sihtmärgi alad liiguvad Võrule, Antslale, Rõugele veel lähemale, ehk siis kui juba minu maja on mingite paukude tõttu värisenud, siis asi läheb hullemaks. Ja ei tasu unustada, et kasutama hakatakse kõiki NATO relvaliike, ehk siis paugutamine vees, üle peade laskmised, õhust laskmised. Ja inimesed, kes on juba pöördunud senise tegevuse põhjal kohtusse oma terviseprobleemide tõttu, Terviseametist abi ei saa, sest see pole nende teema, meil pole reguleeritud neid asju ju seadusega, militaarmüra tehke, mis tahate, nüüd siis toodi see mingi, nüüd kui mõõdeti, siis võeti rahvusvahelise normi põhjal, aga müra tehti täpselt nii, et oleks normi piires. Ja kahjuks ajakirjanik Mõttus on kuidagi 2 silma vahel jätnud need terviseprobleemide tõttu kohtusse pöördunud inimesed, aga võib ju ka öelda, et sa harjudki terviseprobleemidega ju ära. Ja lapsed, kellel on kõnehäired sellest häiritusest, kes isegi täiskasvanud inimesed on pidanud pöörduma vastava abi poole, pöörduma haiglasse. Üks pereisa oligi täitsa mõnda aega haiglas, sest lihtsalt keha ütles üles. Ja see ei ole nalja asi, kui sa lood kodu ja samal ajal mingi jõud töötab sulle vastu. Ja see ei ole vaenlane, see on su oma riik, oma valitsus. Omavalitsus ja valitsus.
ja siis sul tekibki mingi hetk selline lühisenda, sest on kodu. See ei ole lihtsalt kinnisvara objekt, kus sa veedad oma perega teatud aastad. Sa lood seda teadmisega, et see kestaks ka sinu lastele ja nende lastele. Ja MTÜ Meie Nursipalu on nüüd siis agaralt teinud seda, mida peaks tegema kohalikud omavalitsused. Näiteks lasteaiast ainult mõnesaja meetri kaugusel on planeeritud granaadiheite ala ja kohtus võideldaksegi selle eest, et see metsariba lasteaia planeeritava granaadiheite ala ning sõjatehnika laadimisplatsi vahel see metsariba jääks alles. Kohalik omavalitsus, tema jaoks pole see probleem, kui lapsed siis kogevad veel tugevamat müra, vibratsiooni ja näevad siis ka, kuidas see militaarvärk käib, mis nende laste psüühikaga peaks toimuma. Jah, justkui polekski oluline. Ja valimistel. Need, kes täna on läbi lasknud kõik sellised otsused, mentaliteet on selline, et niikuinii tehakse ära ju. Aga kui sa oled siuke lödipüks, siis see peaks olema rahva esindaja, sest see ära tegemine ei tähenda seda, et natuke valjem müra. See tähendab seda, et siin ei saa enam elada. Kui see pinnas on mürgitatud, vabandust, maheala ju. Ja see mürgitatud maheala ei võimalda sul enam isendale toitu kasvatada. Su kraanist tuleb vesi, mis on mürgine. Varasemates saadetes olen toonud välja Rootsi näidet, kus reaalselt inimesed tõestasid ära selle seose, miks tekkis selline vähilaine selle militaarbaasi pärast. Ja kindel on see, et ajakirjanduses peab väga-väga pingsalt jälgima, kuidas kajastatakse, kellelt küsitakse. Näiteks Maaleht tegi väga positiivse üllatuse. Nad tõid välja, et kohalikud olid üllatunud, et see Himars ja Cäsar tegid vaiksemat heli kui tavapärane automaaditärin. Maaleht võttis seda kajastada. Ma ei tea siis, kas inimesed on äkki harjunud sellega, et meiega lollitatakse ka võimalik. Mina ei harju sellise asjaga ära. Ja kui see oleks mingi, kujutame ette, et see ongi meie liitlased tulevad, harjutavad, sest on öeldud, et liitlaste harjutamiseks ongi suuremat ala vaja. Meie omad mahtusid varem ära, aga nüüd on nii palju liitlasi vaja tuua. Liitlased on kohe läinud, kui selleks läheb. Igastahes. Kujutame ette, et siin oleks käinud liitlased nende enda raha eest, hävitavad meie maad, mürgitavad, las nad harjutavad, kui sõjaks läheb, siis nad kaitsevad ju meid. Ja heakene küll, aga samal ajal puuakse meie oma rahvas majanduslikult välja suremisse. Sest kui majandus käib nii kolinal karu urru, siis see mõjutab inimeste otsuseid elus. Paljud selle müra, häirituse, majanduslikult pitsitamise tõttu liiguvad siit piirkonnast ära. See on asi, mida mina isiklikult teha ei suuda, aga kui on inimesi, kes tunnevad, et nii on just õige, mis seal ikka, see ei ole minu asi midagi õiendada. Igaüks, mina lähtun sellest ela ja lase elada. Ja need, kes lähevad siis ära, nad ju justkui lasevad meil edasi elada ja selles plaanis ma ei saa seda ette heita. Need, kes siin koha peal jooksutavad seda sama agendat, et plats puhtaks võõrastele, see ma tunnen, et ei ole mul elada laskmine. See selline sihilik inimeste kiusamine. Stiilis, et eelistataksegi võõraid. Aga kuidas see majanduslik pigistamine reaalselt välja näeb, on see, et kulutatakse summasid, mis on nii kolossaalsed, et kui me võtame siin, et see Metsküla kool, et see 40 000, ei, meil ei ole nii palju ja Kaitseministeerium tõstab 88 miljoni eest palkasid ja värbab 100 uusi töötajaid. Need 100 uued töötajad ei ole need, kes lähevad ja nüüd ma läbin väljaõppe ja kui läheb asjaks, ma seisan kodumaa eest. Need on need kontorisõdurid. Ja siis me teeme selle ja siis see on see meie kaitsevõime niimoodi kuskil. Ja selle oma osa on ka inimeste ajupesul, kuhu raha kulub. Kaitseministeeriumi eelarves on 2026. aastaks ette nähtud 26 miljonit eurot kodanike kaitsetahte edendamiseks. Ja ma kahtlustan, et see samune ERR võib ka sealt kuskilt mingeid mõjutusi saada. Sest see ju ilmselgelt mõjutab selle aset leidmist, kui sa oled häiritud ja siis öeldakse, et kõik teised on harjunud.
sa oled kohalik, kõik teised on ka kohalikud, sina tunned häiritust, aga kõik teised on harjunud, ju on asi minus. No heakene küll tehke, niikuinii ju tehakse ära. Ja siis inimesed ei seisagi sellele vastu, sest muidu oled sa see vinguv ja see on ju meie kaitse, meie heaks ja kui sa oled selle vastu, siis sa oled putinlane. Vot. Eesti ostab 4,7 miljardist relvi. Ukraina väljaanne Kyiv Post teatas kolmapäeval, et USA presidendi Donald Trumpi administratsioon teavitas USA kongressi, et suurendab Eestiga sõlmitud relvamüügitehingut, mille väärtus kerkib 4,7 miljardi USA dollarini 2022. aastal. Sõlmitud lepingu väärtus oli $500 miljardit eurot. Vot nii. Ja siis me mõtleme, et kuidas vähendatakse mingeid toetusi inimestele, kuigi ma ei ole üldse toetuse usku inimene. Ma arvan, et majandus peaks toimima niimoodi, et inimene majandab ise ära ja mitte niimoodi, et sa pead ennast alandama ja kuskil mingi toetuse taotlusi esitama ja tõendama, et sa oled ikkagi nii piisavalt vaene või saamatu, et seda raha saada, vaid et see ühiskond toimibki nii, et inimene oma panusega ühiskonda saab teenida täpselt nii palju raha, et ta majandaks ennast ära ja tunneks ennast väärikalt, et ta on selle raha välja teeninud ühiskonna liikmena. See on minust kõige tervem viis üldse. Aga kuna meil on siin mingid parasiidid valitsuses, siis meie oleme peremehed omal maal, aga tegelikult peremeesorganismid nendele parasiitidele, kes meil on hullumeelsetes ametkondades. Kogu see valitsus, mis kerkib nagu pärmiga, nõunike armeed ja muud. Ja järjest rohkem tullakse meile niimoodi meie rahakoti kallale selle parasiitluse tõttu ja mitte nii, et meil on kohalikus omavalitsuses, ametkondades, valitsuses parasiid toita, vaid need samused parasiidid, neil omakorda on välismaal need parasiidid, keda nemad peavad siis läbi meie teenindama, ehk siis kurnama meid iseenda ja võõraste huvides. 1. oktoober Delfi ärileht kirjutab, kui Eesti eest rindel sured, jääb pere võlgadesse. Küsimärk. Riik tühistab rahuaja hüvitised, kindlustus peseb käed puhtaks. Eesti riigil pole plaani maksta lahkunud sõduri perele hüvitist, nii nagu seda teeb Ukraina valitsus. Ja see ei ole päris niimoodi Ukrainas, et seal heldelt makstakse seal redacteid saadetes. Ma olen kuulnud, et on probleem selles, et lähedastele öeldakse, et ei tea, kas on surnud, hetkel on lihtsalt kadunud ja hüvitist ei saa. Vot nii, redacted kanal YouTube'is, kes inglise keelt valdab, soovitan kuulata. Ja see, mis toimub meie kaitsevõimes täna, see selline prassimine ja paugutamine, see meenutab mulle ühte natuke sellist labast nalja. Labane, kõik on täiskasvanud, lapsed mu saateid ei kuula. Igatahes üks püstijala koomik, ehk siis see samune stand-up, sest meil eesti keel on pop-up, stand-up, häkaton, kräkaton. Igastahes üks koomik kunagi rääkis nalja ja see nali nüüd aastaid hiljem tuli mulle meelde nagu niimoodi, see meenutab ühte nalja ju, kui ma jälgin, kuidas raha põleb, kuidas paugutatakse niimoodi, et see ei ole humaanne, mitte kuskilt otsast. See ei ole kaitsevõime, see on nõrgestamine. See on majanduslik nõrgestamine, see on inimeste lahti juurimine oma kodudes siin läheduses, ümbruses. Aga see rumal võrdlus on selline. See püstijala koomik siis rääkis loo, kuidas ta ei olnud kaua käinud kohtingul. Ja valmistudes kohtinguks tekkis tal üks muremõte. Aga kui ma nüüd selle neiuga peaks nii kaugele jõudma, et teeme seda täiskasvanute asja, siis äkki ma ei pea nii kaua vastu ja on piinlik lugu. Ja siis sõber soovitas, et ta teeks ühe sellise tiiru kodus iseseisvalt ära ja siis edasi on see püsivuskestvus juba parem. Tegi ära ja ta ei tahtnudki enam kohtingule minna. Selline, mis seal enam siis minna? Ja see Eesti kaitsevõim on täpselt selline, et paugutatakse ära, on siuke rammestus, jõuetus ja kui läheb päris sõjaks, siis nagu ei tahagi enam. Sest see päris sõda ei ole nii lihtne. Kass, mine siis. Ja see on täitsa nagu kummaline. Ma mõtlen ise ka, et kui see nali oli nii ära unustatud ja nüüd nende numbrite ja tegevuse peale siin koha peal meenus, siis ma arvan, et see ei ole juhuslik. Ma arvan, et see ongi täpselt see samune selline masturbeerimine ja siis pärast on, ega päris sõda, see on siuke, hakka seal, ma ei tea, kuidagi midagi rohkem vaeva nägema.
Aga 1. oktoober üldse oli meedias väga selline piljakas. Delfi kirjutab, kohus võttis Pärnu kaitsetööstuspargi rajamise plaani vastu olevate kohalike pöördumise menetlusse. MTÜ Päraküla Silts, MTÜ Eesti Metsaabiks, MTÜ Roheline Pärnumaa ja 27 ümberkaudsetes külades elava pere esindajad esitasid möödunud nädal Tallinnas halduskohtule kaebuse Vabariigi Valitsuse otsuse vastu. Ja seal samamoodi kehtestati kaitsetööstuse riigi eriplaneering ja kohus võttis 1. oktoobril kaebuse menetlusse. Ja täna me olemegi olukorras, kus meil on omavalitsused, kus meil on esindajad, kes on sellised lödipüksid, kes mõtlevad, et meil on ju eelarve. Kuhu need eelarvevahendid on kadunud nende aastatega? Ehe näide Rõugevalt, kuhu raha kadus, see oli nii õitsev omavalitsus. Seal oli kinnisvara sama hinnaga, kui Tartus inimesed tahtsid seal elada. Ja äkitselt vihjeks ütlen #MTÜd ja siit asutust, kuhu see raha kadus. Ja siis nüüd me peame lubama, sest muidu me ei saa seda raha. Elamine muutub siin võimatuks, aga raha. Ja siis ongi meil MTÜd ja rahvas ise, mis seisab päriselt rahva eest. Nii et jälgige, kes kandideerivad, mis erakondades nad kandideerivad, kuidas need erakonnad seni on väljendanud inimeste eest päriselt seismise osas, puudutab see neid tuuleparke, seda hävitavat kaitsevõimet, nii et jälgige. Ja mida ma veel soovitan, ma julgen seda öelda, sest ma olen siin olnud väga aktiivne need aastad. Vaadake, kes päriselt julgevad seista teie eest, kellel ei ole seda, et mis nad pärast must räägivad. Kurat nendega, mis räägitakse. Kui sa ei julge ise enda eest seista ja seeläbi seista selle ühiskonna eest, siis sa ei tohiks olla rahvasaadik, siis mine tööle. Siin oli just see nali, et teeääred on täis neid tööotsijate plakateid ja siis ühel siin kandideerival erakonnal oligi inimese kirjelduseks pandud tööotsija. Nii et see nali läks kuidagi väga täppi seal. Ja meil ongi lihtsalt sellised skeemitajad ja kui sa vaatad nende inimeste pilke ka, kes on need rahvasaadikud ja kas või see meie kaitseminister, vaata pilku, kas seal on kedagi kodust, kas ta on inimeste inimene, kas tal oleks kahju, kui meil saab terve limpommiga pihta. Seal ei ole seda inimlikkust silmades enam. Ja selliseid pettureid ja parasiite, mul on tunne, et see sama valitsus natuke kuidagi ka nagu niimoodi päri tuuletab. Igastahes 6. veebruaril, see on vana uudis, Liisa-Ly Pakosta, eesti keele kestmiseks peame andma tehisaru hiidudele tasuta sisu. Ja siis tekkisid igasugu väga peened petuskeemid, telefonikõned, videod, ma olen isegi YouTube'is neid petuvideoid näinud, kus kutsutakse mingit imeasja ostma. Ja siis on selline tunne, et need asjad, mul on see tunne varem ka olnud, et see valitsus ja need petturid, need ei ole nagu väga nagu lahus asjad. Ja nüüd, kui siis Rahvusringhääling isegi toob välja, et oi, petturid nii palju varastavad, see kindlate kättega valitsus, ma arvan, et tahab, et ka meie hoiused oleksid nende kindlates kätes. Sest muidu ju petturid saavad meie hoiustele ligi ja nad ju ei taha, et meil oleks niimoodi paha. Me liigumegi niimoodi sammu haaval selles suunas, et meil puudub eraomand. Kõik on selline tsentraliseeritud, riik otsustab. Ja teate, see riik otsustab, et tsentrist on asjad paigas ja kuidagi väga optimeeritud ja õigesti tehtud. Kui meil oleks vaba riik ja eesotsas on keegi, kes on tõesti selline kindla käega, see on meie rahva, meie ühiskonna, meie maa huvides. Nii on. See asi ei ole meie huvides, ei tee nii meid ega järgmisi põlvi, nii me ei tee. Ja see kõlab, Kertu tahab diktaatorit. No teate, mis on hullem? Kas see selline laperdav, kus kõik on diktaatorid, meil on täna Eestis nii palju diktaatoreid. Kui oleks üks õiglane, ma ütlen ausalt, mul ei oleks selle vastu mitte midagi. Aga tänasel päeval, kes meil diktaatoriks püriksid? Kas see inimene, kes on päriselt oma maa heaks toimetab, kas ta üldse saaks olla Eesti valitseja? Kui me oleme väljastpoolt nii-öelda doonorriigiks määratud. See tähendaks seda, et need välismaised isandad vaataks, Eesti, te olete ju meil see siuke puudelriik, mis te siin nagu mõtlete. Ja siis pandaks selleks diktaatoriks keegi, kes siis lihtsalt mugavamaks teeks neid täpselt sama hävitavaid asju, mida teevad täna meil need siis diktaatorid.
Ja selles plaanis ma soovitan inimestel, kui tuleb mingi reklaam või kõne või teile tuleb kummaline arve ja te mõtlete, et vaadake meiliaadress, kui see meiliaadress on mingid X-id, Y-lonid, siis see ei ole Telia, see ei ole Tele2, siis see on mingi pettus. Ja kui tuleb mingi kõne, kui teilt küsitakse raha stiilis, et see ei ole isegi, et sul siin rikas sugulane Lõuna-Aafrika Vabariigis suri ära, vaid lihtsalt, et lähedasega juhtus õnnetus, mis iganes. Võtke väga rahulikult, ärge minge esimese emotsiooniga kaasa. Kui teie lähedasega juhtub õnnetus, siis kindlasti ei helista keegi teile, et öelda, et maksa raha või midagi sellist. Selles plaanis võtke nagu väga-väga kaine mõistusega, ärge minge nende asjadega kaasa ja kui miski on liiga hea, et olla tõsi stiilis, tule, meil on siin investeeringud, siis see üldjuhul ei olegi tõsi. See on pettus. Ja võtke hästi rahulikult, isegi kui ta on rahaliselt raske, siis proovige oma kulusid optimeerida ja ma tean, et selliseid nõuandeid on üliraske anda, kui me teame, et inimesed elavad väga seinast seina võimalustes, seinast seina kulutustega. Mida mina vahepeal mõtlen on see, et mina oma laste huvihariduse ja hariduse peale kulutan kuu lõikes. Ma täna enam ei aruta seda kokku, kuni mul söögiks jääb raha ja eluaseme mingiteks asjadeks, olgu nii, lapsed on meie tulevik ja kui ma soovin, et see maa kestaks, see rahvas kestaks, siis ma pean kasvatama inimesed, kes oleksid inimesed. Ja see tänases plaanis, kus munitsipaalkoolist, ma ei tea, see ei ole, minu jaoks ei ole terve keskkond lapsi kasvatada, sellised klassid, suured ja see mentaliteet ja see poliitiliselt paika pandud direktorid, kes ei hoia seda õhustikku nii tervena, et õpetajatel oleks üldse ruumi olla see helge ja positiivsust kiirdav inimene seal klassi ees. Siis ma teen neid kulutusi, aga ma näen, et on inimesi, kes ütlevad, et ei, et mis erakoolid ja ma mõtlen, et ma ei tea, et kas peavad nagu olema nii uhked asjad või taaskasutus on meil tänasel päeval olemas, küünedrüpsmed, juuksepikendused ja nii edasi, et tegelikult on ruumi kokku hoida ja ma saan aru, et naistele see on nagu selline minu aeg. Ma teen mingeid protseduure asju, aga kui ma lihtsalt enda seisukohast, mina ei suudaks seda minu aega nautida, kui ma tunneks, et see käib nende arvelt, kelle ees mul on tegelikult kõige suurem kohustus. Aga okei, ma ei taha targutada. Igastahes me tänasel päeval peame olema, tegelikult me peame muutuma tagasi tugevaks rahvaks. Me oleme selle mugavus uinutumisega muutunud liiga pehmeks, liiga plödiks. Meil tuleb ajata selg sirgu ja seista enda eest. Ja on hästi huvitav, kuidas neid asju jooksutatakse. Ma ühes varasemas saates tõin välja, et see arenduskeskuste teema on minu jaoks kahtlane. Ja miks ta on kahtlane? Covidi aegu arenduskeskused jooksutasid seda värki, Võru linna logod olid ka peal, et lapsed tulge vaktsineerima. Asjadega, mida lapsed tegelikult ei vajanudki. Lastel ei olnud Covid ohtlik. Siin üks näide, mis toodi, et sorigi Covidisse, ta ei surnud Covidisse. Vanemad olid isegi päris pahased, et selle lapse surma kasutati niimoodi ära selle propaganda jaoks. Aga arenduskeskusega veel, arenduskeskused Võrumaal, arenduskeskus jagas Võrumaal seda Nursipalu akenderaha. Arenduskeskus korraldas selle kokku saamise, kus siis kohalikud ettevõtted kutsuti, et Nursipalu teemalised hanked, tulge. Ja seal ma läksin kohale ja ma seal saalis tõusingi mingi hetk püsti ütlesin, et aga need koosolekud, kus rahvas on rääkinud, kuidas see laiendus nende elu häirib, kuidas juba tänane, see, mis seni toimus, sellega inimesed suutsid leppida. See oli selline, okei, paugutati, aga nüüd on see asi ületanud igasuguse mõistlikkuse piiri. Ja siis ma tõingi välja, et ei ole käinud nendel koosolekutel kõik need ettevõtted võõrad näod, nendel koosolekutel, kus rahvas väljendab, mida see päriselt tähendab. Ja nüüd, kus öeldakse raha jagatakse, olete kõik platsis. Ja muidugi mind vaadati nagu ebameeldivat elementi, sest ma pöörasin tähelepanu sellele, et see ei ole tegelikult kena ju. Raha peale jookseme kokku, mis selle raha tegelik hind on kohalikele. Ei, meil on ettevõte ja nii on. Ja mingis plaanis ma olen ettevõtluse poolt, ettevõtlus hingega inimesed. Nad on need, kes pakuvad meie inimesele, kes tahaks lihtsalt tööl käia, võimalust tööl käia. Et igaüks ei peaks olema ettevõtja on ju, või vaatama ise, kuidas enda sissetulekut korraldada.
ettevõtlushingega inimesed, ma olen täiega selle poolt, aga see ettevõtlushing ei tohiks minna mööda sellest hingest, kus sa mõtled kohalikule elule päriselt kaasa, et sa pakud töökohti, aga mitte selle kohaliku maa hinnaga. Et sa lihtsalt lasedki selle maa hävitada ja lööd kulpi, sest me võitsime hanke. Ja see elektriautode laadimisjaamad, seda ajas arenduskeskus ja ma küsisin ka, kust te selle mõtte peale tulite. See on kõik importvärk. Ja siin alles Tamperes oli juhtum, kus parkimismajas läks elektriauto põlema, hävis 50 autot. See on ainult aja küsimus, kui kindlustused tulevad sellest elektriautode asjast välja. Päiksepaneelid katuselt selle asjast eemalduvad, et kui päiksepaneelide tõttu juhtub, siis ei kompenseerita. See on ainult aja küsimus. Ja siis nüüd tuleb üks selline huvitav metoodikaseminar laste ja noortega töötavatele spetsialistide ja vanematele. Ma lähen ise ka sinna ja seal on väga huvitavaid teemasid. Ja huvitav oli see, et ma vaatasin selle meili läbi, vaatan väga head teemad, ma lähen. Ja siis, kui oli nendele töötubadele registreerimine, siis ma vaatan soodüsfooria. Ja siis ma mõtlen, arenduskeskus ja kes seal veel olid rahastamisel, kaasrahastanud Euroopa Liit, Eesti tuleviku jaoks, Sotsiaalministeerium, Võrumaa arenduskeskus. Ja siis oligi täpselt see tunne, et tablett toiduga sisse, soodüsfooria. Ja siis see söök, ja siis söök on siis normaalsed teemad, ja siis sooline düsfooria või midagi sellist. Pealkiri oli identiteet ja soodüsfooria. Töötoas arutame vabas õhkkonnas, mis täpselt on sooline düsfooria, kust ta tuleb, mida teeb. Käime üheskoos läbi veel teisedki olulised mõisted, arutame müüte ja mõtleme viisidele, kuidas noort toetada. Ja kuidas siis toetada? Mina mõtlen, et äkki otsiks juurpõhjuse, kust üldse tuleb selline identiteedikriis, aga kahtlustades, kust see raha tuleb, Euroopa Liidul oli ette nähtud väga suur summa selle sama ideoloogia propageerimise jaoks. Ja ma arvan, et seal pigem räägitakse, kuidas see on okei. Aga mis seal taustal on, mina väga soovitan, kes te tahate minna natuke kaasa selle uuendusmeelsusega, et äkki ongi niimoodi, et ei tunnegi ennast oma kehas päris õigesti. Vaadake YouTube'is videoid, kus need, kes on ka kunagi arvanud, et neil on see soodüsfooria, kuidas neil on mõistus koju tulnud ja mida nad siis läbi elavad, kui sa oled naisel endal rinnad lasknud ära lõigata, söönud hormooni, need habe kasvab, meesterahvad, kes on ka söönud neid siukseid, see on tegelikult kohitsemine. Sest sa rikud ära oma keha ja sa ei saa enam toimida oma soo esindajana nii tervelt, nagu loodus on ette näinud. See on päris selline, ja see ongi metoodikaseminar on Võrumaa arenduskeskuse projekti lõimitud tugitegevused noorte tööelus valmisoleku suurendamiseks üks osa. Projekti toetatakse Euroopa ühtekuuluvuspoliitika fondide vahenditest, Euroopa Sotsiaalfond pluss, ESF pluss. Tegevusi rahastatakse projekti vanemlust toetav kiirendi, Sotsiaalministeeriumi strateegilise partnerluse 1. jaanuar 2025 kuni 31. detsember 2026 raames Sotsiaalministeeriumi sihtasutus Võrumaa arenduskeskus ja MTÜ Raha Stuudio poolt. Nii. Ja kuna seal oli inimesi, keda mina inimesena tean esinemas, kes ma tean, et on täitsa sellised mõistlikud, siis ma mõistan, et nad isegi tegelikult ei saa aru, mille heaks arenduskeskus suures pildis töötab. Et jah, liigutatakse rahasid, see on meie enda raha tegelikult. See ei ole mingit Euroopa Liit andis, ta teiselt poolt võtab selle raha tagasi, aga selle rahalise ringi käigus pannakse siis tablett toiduga sisse. Soodüsfooria on normaalne asi. Ma arvan, et ei oleks muidu selleks asjaks rahagi saanud, kui poleks seda soodüsfooria teemat seal sees olnud. Ja ma ei mõista neid inimesi selles plaanis hukka, et nad teevad tööd, nad teenivad elatist ja neile see asi maalitaksegi millekski väga heaks. Noored vajavad ju toetuse tunnet ja igal juhul see soodüsfooria on juba meie ühiskonnas ju kohal. Aga kust ta tuleb? Ta tuleb ekraanidest. Ja ma uuesti toon selle näite, kuidas COVID-i aegu, kui lapsed olid hästi palju ekraanides, üks laps avastas, et ta on valest soost. Ja siis 3 kuuks võeti tal ära ekraanid ja siis see selline eksitus kadus ära. Ta jõudis tagasi oma kehasse. Nii et lapsevanemad, nutiseadmed ei tee teie lapsi nutikaks. Vastupidi, see võtab selle nutikuse just ära. Ja ma toon selle näite, et võib ju mõelda, et see on ju kõigil ju on ja nii edasi. See ei tähenda, et see on normaalne.
kui mingi ebanormaalne asi juurutatakse ühiskonnas normaalseks, siis see ei tähenda, et see oleks normaalne. Jah, lastega on siis rohkem tööd, rohkem koristamist, rohkem mõtlemist, kuidas neile siis pakkuda mingit sellist huvitavaid asju ja vahepeal lihtsalt võidelda ka selle tundega, et kui tal on igav, siis sinu ülesanne vanemana ei ole teda lõbustada, vaid ta peab läbi selle igavuse leidma enda seest mingit impulssi. Ja see on täiesti terve asi. Kui palju mina lapsena igavlesin. Ma lugesin teismelisena isegi Buda raamatu läbi, sest nii kuramuse igav oli. See raamat oli nii loll, mis mõttes asju pole vaja. Ja siis, kui see raamat mulle hiljem kohale jõudis, siis ma olin täiesti siuke vau. Ja sellepärast ma soovitangi lugeda ja lasta nendel raamatutel hakata tööle kas või hiljem. Et kui kohe ei saa aru, et mis see siin tähendab, siis lugeda. Ja siin oli valimistega seoses, kuidas siis hästi suuremeelsed inimesed soovitan konkurenti. Aga kui sa soovitad sama inimest, kes on sinuga nagu sama pingirea peal, tal läheb ühte potti see värk on ju, ja kui sa oled igal juhul ise seal eespool, siis selle inimese soovitamine mõjub reklaamina sulle endale on ju, sellega mina olen nii hea inimene, ma soovitan konkurenti, Siuke nagu nõmedad võtted minu arust, et inimesed on rumalad, et ei näe seda näbi, et sa ei ole tegelikult lihtsalt hea inimene. Ma toon teile näite. Minu vend kandideerib Võru linnas, EKRE nimekirjas, tegi mulle valimisteks aluse, käis paigaldas, pani plakatid sinna külge. Ta peaks mind võtma nagu konkurenti, sest meie potid on eraldi, me mõlemad ajame konservatiivset asja, aga ta hoolitses, ta lõpuks teadis isegi rohkem nendest plakatitest kui mina. Ja siis ma mõtlen, et see on nagu see koht, kus inimene nagu heast südamest, et jah, sa võid mu vend olla, et kuidagi nagu eeldad, et perekond hoiabki kokku. Aga valimiste aega uskuge mind, inimesed suudavad ka pereliikmetele jalga taha panna. Ja see oli selline lihtsalt näide, et kuidas meie perekond on poliitikast tähtsam. Tahtis õde aidata, olgugi tõde on nii-öelda see konkurent. Aga siinkohal tulebki mängu see eluterve konkurents. Sest kui meie rahvuslased ja konservatiivid saavad volikokku, siis see on teistele konservatiividele ju hea. Aga selles hetkes, kui on valimised ja iga hääl, siis inimene, kes on mina, minu ego, minu hääled, ta ei suudaks vaadata suurt pilti ja siis ma ei tea, mu vend võib-olla lihtsalt nagu pereliikme poolest, aga ka ilmselt selle poolest, et ta on nii piisavalt tark inimene, et saab aru sellest suurest pildist, et meil koos ongi parem, siis võt see on nagu midagi sellist, mida mina pidasin märkimisväärseks. Ja siin on sellist nagu näiteks omavalitsuste lehed, see on aastaringne reklaam, muud kui seal ülistavad ennast, probleemidest ei räägi, ja opositsioon ei saa kunagi seal sõna, vähemalt meie omavalitsuses mitte. Ja mina nagu arvan, et selline paaniline propaganda selles mõttes, et kogu aeg igal võimalusel ainult pildis olla, ennast näidata, see ei ole ka kuidagi okei. Pigem on see, et sa, mul ongi 2 plakatit üleval. Üks, kus olen mina, teine, kus oleme 4 naised koos ja kõrvalises kohas majade vahel, et selline nagu, kui on ette nähtud, et inimene näeks seda, siis ta näeb, aga mingit suurt punitamist, ma kuidagi tunnen, et see ei ole enam see aeg. Inimesed vaatavad sisulist poolt rohkem, mul on kuidagi see tunne. Ja tikud on, nii et kuuled, kui te tahate meeneks tikke, siis kirjutage mulle, ma hoian siis mõned alles. Järjehoidjate mõte oli see, et oleks midagi, mis annaks edasi sõnumi. Ja see üllatuse mõttes, kui te olete huvitatud minu pildiga järjehoidjast, siis andke teada, siis jääb sõnum üllatuseks, aga sõnum on selline, mis minu hinnangul aitab meil sellest mülkast välja tulla inimestena. Ja siis on voldikud, kus meil on selline programmiline pool ja siis meie kandidaadid. Kogu muusika. Ei ole 1000 eurosid. Ammugi miljoneid. Igastahes, kuidagi mingi usalduse tunne on. Ja siis ma täna hommikul visualiseerisin ka sellist kaitset Võru linnale, kuidas siia sisse pääseb ka positiivne, selline
ja siis ma laususingi neid sõnu, mis oleks selle kapsli sees, mis hoiaks seda atmosfääri täpselt nii, et sisse see halb tegelikult ei pääsekski. Tegelesin sellise maise plaani kõrval ka silmad kinni plaaniga. Ja ma tunnen, et need asjad toimivad. Ja hästi huvitav moment oli veel, kuidas meil need valimised on nagu on ja mõnikord see meie ründamine tuleb meile kasuks. Näiteks kõik need meediakampaaniad, kus mind on sildistatud, tühistatud, toob mulle kaasa sõbralisti juurde inimesi ja toob mind kuidagi nagu rohkem nähtavale. Aitäh! Ja sellepärast vahepeal vist otsustati, et Kertust ei räägi silpigi, pole olemas, aga siis otsustati, et peksame ikka edasi, sest ta ju ikka on kuidagi nähtaval kuskilgi. Ja pole minu asi, see on teiste inimeste karma kanda. Aga siis Õhtuleht otsustas teha reklaami. Aitäh selle reklaami eest, mitte mulle, ühele rahvuslaste konservatiivide esindajale meil Võru vallas. Ja juhtus niimoodi, et see kandidaat, kelle valimisreklaami kallal läks siis närimiseks, on Ott Raan nimeline ja ta kirjutas: kui ma 20 aastat tagasi vanaisaga Kasaritsas selle ise ehitatud kastiautoga põllu pealt kive korjasin, ei osanud ma mõeldagi, et kunagi saab see auto nii kuulsaks. Ühel ilusal päeval tuli mul mõte, et miks mitte kasutada seda autot oma valimisreklaami alusena. Mõeldud tehtud, siuke äge vanaaegne kastikas. Ajasin siis oma killavoori Haanja maantee äärde, umbes 15 meetrit teeservast, aga üks hetk potsatas minu meilile kuri kiri Transpordiametist. Kästi masin jalamaid sealt eemaldada, kuna see pidavat häirima juhtide tähelepanu. Ma ei hakanud isegi mitte nendega vaidlema, vaid liigutasin masina mõned meetrid tahapoole, et see ei jääks teekaitsevööndisse, sest muidu lubati see minu koduhoovist ära teisaldada. Mõtlesin, et sellega asi piirdub, aga võta näpust, kuna tegemist oli ikkagi nii suure rikkumisega, leidis Õhtuleht, et sellest peab lausa loo kirjutama. Hiljem mõtlesin endamis, et kas tõesti olen ma kellelegi jalgu jäänud, sest vaadates Võru linnas olevaid valimisreklaame ei oma seal üldse tähtsust, kas need varjavad teele väljasõite, on enne või peale ülekäigurada, aga ju seal siis võib. Väike märkus Transpordiametile, Võru vallas kaasa arvatud ka minu väljasõit maanteele, on võssa kasvanud ja muudab maanteele väljasõidu ohtlikuks. Samas asub see teekaitsevööndis, mille korrashoiu eest peaks vastutama Transpordiamet. Oravatel ja punastel selliseid probleeme ilmselt ei oleks, ma siit omalt poolt mainin. Ja veel kord, aitäh Õhtulehele reklaami eest. Ja samal ajal minu arust nagu natuke mul hiljaaegu tekkis ka see küsimus, et andke andeks, aga kust jookseb piir häälte ostmise vahel? Kui ollakse turuväravas ja jagatakse kotikestega mingit nänni, niimoodi, et kõik möödasaajad saavad mingi kotikese, siis see on valimisnänn, on ju, ja kuskilt maalt läheb asi häälte ostmiseks, siis ma mõtlesin, et kuram, et kust see piir jookseb, mina aru ei saa. Mitte, et ma tahaks kotikestega asju jagada, ma arvan, et see ei ole nagu päris okei inimestele jagada asju, mida nad küsinud pole. Stiilis, et sa saad ju kotti, sa ei tea, mis seal täpselt sees on, sulle muudkui jagatakse. Ja see on kuidagi selline, toodab prahti minu hinnangul. Ja siinkohal ma tunnengi, et see on, kuskilt on midagi väga nihkes ja omavalitsustel, kes on võimu juures, neil on vahendeid kulutada ka linnaraha selleks, et teha reklaami. Pean silmas neid samusid ajalehti ja ma arvan, neid tilkumisi on veel. Ja näiteks need igasugu tänuüritused. See on ka minu arust, kui inimesed teevad tänuväärset tööd, siis nad teevadki seda mitte nii, et nüüd võtame reast kellegi välja, vaadake, tema oli tubli, pannakse tagasi üritusel, vaadake, tema oli tubli, aga need teised, kui need inimesed on kogu aeg tublid, siis ma nagu sellised eraldi ettetoomisüritusi, esiteks see on rahakulu, teiseks ma tean inimesi, kes tunnevad ennast ebamugavalt, sest nad teavad, et teised on ka tublid ja kui neid tuuakse välja, siis see kuidagi nagu tekitab sellist vastikut õhku. Aga see annab võimaluse näidata, et me tegelikult hoolime õpetajatest ja töötajatest ja enne õpetajate päeva muidugi käiakse kringlite ja meepurkidega õpetajate juurde ja nänniga, sest et õpetajate päev ja kärimised. Ja ma võin kõlada väga kibestunult. Aga reaalsus on see, et ma natuke ikkagi usaldan inimesi ja nende vaistu, et näha läbi need asjad ja valida need inimesed, kes päriselt
hoiavad seda piirkonda, kes ei mõtle parteipoliitikale, et kui ma nüüd siin tublisti teen nii nagu ülevalt öeldakse, siis ma saan kõrgemale, kiiremini ja kõrgemale ja kaugemale, vaid kes ongi kohalikud, päriselt kohalikud, kelle ambitsioon ei ole suur poliitika, vaid siin koha peal elu hoida, kaitsta. Ja näha läbi ka selliseid, mind ei uinuta ära selline pealkiri. Riigikantselei tellitud uuring. Inimeste majanduslik kindlustunne on kasvanud. Ja võib-olla on siin valimis mõeldudki neid inimesi, kes siis on need sammused kiiremini kõrgemale kaugemale, müüd kas või kaasmaalase maha või maada jalge alt taga selja. Nende majanduslik kindlustunne on tõesti kasvanud ilmselt, sest et nad näevad, kui alatult võib neid mänge mängida, sest see on lihtsalt nii mastaapseks muutunud millekski normaalseks. Ja kui inimesele tehakse liiga, siis saad ju alati kohtusse pöörduda. Ja need, kes kohtusse ei saa pöörduda, on loomad. 1. oktoober kirjutati. Kõik sead on hukatud, PTA lõpetab loomataudi hädaolukorra. Kadus, nagu COVID kunagi kadus. Ja loomad lihtsalt tapeti suurest luust täiesti mõttetult. Tehke siis antikehatestid, et kas see loom on näiteks läbi põdenud, talle see ei olegi enam ohtlik, las elab, tal on immuunsus olemas. Ei. Ja kõige haigem selle asja juures on see, et kui me ei jälgi seda suurt pilti, siis me ei näe läbi, et nii nagu täna hävitatakse loomi, võidakse mingi hetk, oi, sul on tervis päris kehv, on ju, eutanaasia. Sest see süsteem, mis täna lüpsab inimesi, jooksutatakse see raha läbi Tervisekassa. Mingi asi, protseduur, mis on tegelikult väga odav oma kulukuse poolest, süsteemi lüüakse sisse väga suure numbrina, sest nii saab seda raha sealt välja kantida. Aga kui see raha saab sealt otsa ära, siis neil ei ole enam tulus hoida inimesi nagu elu-surma veere peal, kus neid saab lüpsta, sest oi, selle ravimiga me nüüd aitame, on ju inimene ise juba elust tühjaks nõrgunud. Ja siis on see eutanaasia plats kohal. Eutanaasia asi platsis. Nii ma vaatan, palju mul aega on. Ja lõpetuses ma kõnela võro keelen. Kui ma oli välen ja kõnelsi võro keelen, siis tuli ligi ja ütel, et kas ommiks ta kiilt vaia, ta jo mootos eesti kiilt. Ja ta kõnelsi, kuis time elu on saanud mootettu tuust, et tal koton kõneldi õnne võro keelen ja sest tal oli eesti keelega väga rasse hakkama saia. Ja oli esiki nagu päris probleeme tuuga. Aga mu koton oli väga tukkav võro kiil, väga tukkav eesti kiil. Mu ime kõnelsi vaihtupeal säänside sõnnuga, mida ma ei saa arvugi, mida mu tähendase. See on see võõrsõna. Ja mul oli väga tukkav eesti keele oppaja. Tuu aeg ta väga miildu mulle, aga tämppä ma eks mõtleda peale, kuidas ta oli väga ranga. Ja ta tiidse, et ta pietki olema range, et ta kiil on oluline, eesti kiil. Ja tämppä ma väga armastan teda ja iks meenuta. Ja siis ma jäigi mõtlema tuu sama kotuse peal, kui me kõnelsime, et päriselt, kui me latsi iäst saati saa kõrvuti eesti ja võro kiilt, sest me tii inimesi, kellel on koton olnud vinne kiil, eesti kiil, võro kiil ja ne mõistva tämba kõiki ja hästi mõistva. Määnse kotuse pealt võivad tegüneda määnsegi vie, aga no oli säänse, kus ma ütle, et kui ma kõnele inimesega, siis no ei riiva näituses määnsegi pehmemba kotuse. Ja egel juhul lõunaeestlase võrreldan põhjaeestlaisiga, meil ongi tõna kiil. Esiki, kui me kõnelame eesti keelen, määnsegi sõna omava tõist muudu rõhuasetuse, pehmenduse. Me oleme juba mõotet tuust, et me eläme lõunan. Ja väiku latse neil omava ajun, neil on ajun sääne võimekus, et nad võiva oppi mitut kiilt. Ja määnegi hetk tuu võimekus nagu nürines ja kui me oleme juba vanamba, siis meil ole inemt säänest võimekust pääl,
et oppi mitut kiilt kõrraga ja väga hästi. Ja tuun mõtten, et ajule ta treeningut anda mitu kiilt kõrraga oppi on väga hää. Ja ma tunnen, et meil siin kotuse pealt asi nagu ka paranes. Näütuses Vana-Võromaa 12. latsi aian on kokku 16 rühme, kun üks kord nädalan on võrokeeline päiv. Ja tuu on juba midagi, sest latseurmava väga kippe oppia. Jah, egapäevatselt kulleldadat kiilt moonu parembahe, aga esiki tuu üks kord nädalin, üks päiv, tuu jätt oma jälje, positiivse jälje. Ja tuule on mul väga hää miil. Aga nüüd on jälgi tämpäne saade lämnu väga pikas. Ja ma tunnen tuu jaos, et Vana-Võromaa asi oles hoituda kultuur, sest meil tuled ette väga tihtsahe kuuntüüd ja ütsääne kuuntüü märkmujas oli tuu esiki, kui tuliva mi numbre välja valimistega seosen, siis rahvuslaisi konservatiive edimetse numbri omava mõlemba 166. Võru vallan 166 Lipingu Mihkli ja Võro liinan 166 Luisu Kertu. Ja sest tuga kuigi muudu nagu ma tundsin, et ta ole juhuslik, oli nagu väga hää miilda üle, et või olla tämänegi märk, et me saamegi naada tihtsambat kuundüütete ja saan see konservatiivsema maailmavaate pealt. Esiki üks liberaalse maailmavaatega inemine ütel mulle, et me oleme kotusson, kus me vajame konservatiivsust, kas või määnsest jaos, et panda ta asi tõist muudu tüüle, mihäst tüüle, mis toimus. Ja sest ma mõtlen, et ta on küll positiivne märk ja nagu tõmot mina väga hästi. Ja sest, et see kip on, ta oli nagu hää tunne, aga nii on. Lats tul koolist kodu ja tal koolisõsar ütel talle, et time ime võidas ka maha lasta, nagu ta kirgi Charlie. Ja sest mul tütar nagu siis kõnele tuul teemal rohkem pinab ja sest ildampa ta koolisõsar küsi uuvest, et kas sa ei olegi kurb, et su ime võidas maha lasta. Ja ta ütel, et mul ei olegi nagu midagi tuu peale kurvasta, et ma saa ju midagi tuu peale teeta. Ja sest ta tuli kodu ja me kõnelsime tal teemal ja ma ütle, et mul säänest tunnet ei ole. Ma tunnen, et ma tii õiget asja ja ma ole hoitu, toetetu ja me kõik sureme ütel päeval. Ja näütuses, kui ma ütel päeval periseltki sure, kui on muu haig, sest tiia, et vähembalt ma ole eläni. Aituma kullemast ja järgmitse kõrrani. Saade on salvestatud 2025. aastal.